Tolong terima bibinya Cinta kerja di rumah. Oh gitu masalahnya. Ya udah deh, Mama setuju. Halo guys, jumpa lagi dengan gua Ernest, dan di video kali ini teman-teman sesuai request kalian, gua akan berbagi beberapa tips cara menggunakan shotgun M1887 atau biasa gua sebut shotgun cowboy guys. Tapi sebelum gua mulai nih, buat kalian yang belum subscribe channel gua ya dengan cara tekan tombol subscribe-nya dan nyalakan loncengnya agar kalian dapat notifikasi video-video terbaru dari gua, entah itu video tips dan trik atau gameplay dari gua teman-teman. Dan jangan lupa like video ini juga ya. Jadi kelebihan dari shotgun ini salah satunya terletak pada jarak tembak atau range-nya teman-teman. Dibandingkan dengan shotgun sejenisnya seperti M1014 dan Spas 12, jarak tembak dari senjata M1887 ini lebih jauh ya teman-teman. Kelebihan berikutnya adalah kecepatan tembak atau rate of fire. Menurut gua hampir sama seperti shotgun biasa pakai skin anihilator yang nambah rate of fire menurut gua guys. Kelebihan berikutnya adalah pada saat mengisi peluru atau reload speednya itu cukup cepat ya teman-teman. Menurut gua reload speednya hampir sama persis jika kalian memakai Nikita dan memakai MP40 teman-teman. Berikutnya kekurangan dari senjata ini yaitu magazinnya yang hanya 2 ya guys. Tapi menurut gua untuk keseluruhan dari senjata ini baik digunakan untuk duel jarak dekat maupun jarak menengah teman-teman. Itulah kekurangan dan kelebihan dari senjata M1887 teman-teman. So kita langsung aja ke tipsnya. Untuk musuh yang jumlahnya 1 orang dan pengen majuin kamu, majulah sambil berlari searah musuh yang datang guys. Tipnya tekan tombol lari, kemudian tekan tombol lompat, dan tekan tombol tembak dan arahin ke atas agar presentasi headshot kamu jauh lebih besar teman-teman. Atau kamu bisa menunggu musuh tersebut di balik tembok atau di balik sofa. Ketika musuhnya mendekat, kagetkan dia dengan jump shoot. Stepnya tekan tombol lompat dan arahin tombol arah ke samping atau ke belakang agar kamu dapat jarak. Karena susah mengendalikan aim ketika jarak kamu dan musuh itu sangat dekat banget teman-teman. Kemudian tekan tombol tembak dan arahin sesuai musuh yang berada. Di sini tombol tembaknya gua arahin serong sedikit ke atas agar presentasi headshot gua jauh lebih besar teman-teman. Berikutnya, jika 2 peluru shotgun kamu masuk semua ke musuh dan musuhnya belum mati, segera ganti shotgun kamu dengan senjata jarak jauh teman-teman. Meskipun reload speed dari senjata ini cepat, menurut gua lebih cepat kalian mengganti senjata ketika musuhnya udah apes banget teman-teman. Berikutnya, untuk musuh yang jumlahnya lebih dari 1 teman-teman, ke peluru shotgun kalian reload, segera lari bersembunyi di balik es atau di balik pohon teman-teman. Kalian juga bisa memasang glue wall depan kalian. Ketika peluru kalian terisi, langsung majuin aja guys. Tapi di sini gua bersembunyi di balik es ini ya teman-teman. Ketika peluru gua udah terisi, gua langsung majuin musuhnya. Bisa kalian lihat di sini ketika senjata gua reload, gua lari di balik es. Ketika
ketika peluru gua udah terisi, gua langsung majuin musuhnya lagi teman-teman. Jadi gini, ini lagi aku tuliskan kalau Itulah beberapa tips menggunakan M1887 teman-teman. So kita langsung aja ke dalam gameplaynya. Bi, nggak usah khawatir, ya. Karena aku sama Cinta ada solusinya. ya boleh sih nggak percaya. Oke teman-teman, seperti biasa nih kita turun di rumah 7. Ya kalau diturun di tempat ramai tuh kayak gimana ya? Ada panik-paniknya gitu guys ya. Oke, di sini gue ngeliat berapa squad nih. Satu squad doang ya? Ya dua cuy. Ada 2 squad di rumah 7 ya. Jadi solusinya gini, Bi. Solusinya adalah Gak sampai cuy. Ada yang lewat cuy. Kaget gue. Ntar kita ngeloting dulu ya teman-teman. Banyak nih di atas. Wow, sahur cuy. Pecah guys. It's masih ada satu di atas cuy. Gak bisa cuy, permainan lu udah gua tahu. Kita sih gelar ya guys.